Leben auf der Straß, mein Freund, da bleibst sauber und gut drauf. Hast a Haut kriegt wie a Rüstung, wie a Dampfmaschin hast gschnauft. Die Mutter hat allweil schon gsagt, dass du ihr Liebster immer warst. Sie hat trinst, wie du dann gange bist und is verschwunden in em Traum. Der Mortel is a Gauner gwen, mit em hoaßen Bock auf Tour, mit em Messer in seim Stiefel, hat glei jeder gwusst davon. Am Mortel haben se en Strick bald draht, irgendwo hinter Ingolstadt. Das letzte Wort hat keiner gehört. Ja, so gingen se halt die Gang. Mei sagen heit die Herren Gendarm, mir hätten ihn schon gfange dann, haben ihm grad en Vorsprung geben. Ma will ja net so sein. Für'n Bernie läuft's lang nimmer so schön und gemütlich, wie's einmal war. Der Dreck war net für'n Mortel nur, pickt schon auch an seine Schuh. Und wie se en Mortel weggeräumt haben, is er abgehaut nach Eschlkam, hat einen zahlt und über die Grenz. Mit welchem Geld, kann keiner sagen. Mei sagen heit die Herren Gendarm, mir hätten ihn schon gfange dann, haben ihm grad en Vorsprung geben. Ma will ja net so sein. Heit weiß ja jeder, wer der Mortel war. Der Bernie hat a Zimmer hint in Orlová. Kalt die Winter und a miedi Seel, und schon war die Gschicht vorbei. Bet's für'n Mortel mal en Rosenkranz und vergesst's en Bernie auch net ganz. Hat kei Chance gehabt seinerzeit und langsam wird er alt. Mei sagen heit die Herren Gendarm, mir hätten ihn schon gfange dann, haben ihm grad en Vorsprung geben. Ja, ma will doch net so sein. Es sagen die alten Herren Gendarm, mir hätten ihn schon gfange dann, mir haben ihm grad en Vorsprung geben. Ma will ja net so sein. Des war Pancho and Lefty vom großartigen, einzigartigen Townes Van Zandt. Eins meiner fünf, so Top 5 meiner Lieblingslieder, dieser Song. Ich hab tatsächlich so lang braucht, den zu übersetzen, weil es gibt eine tolle Übersetzung von dem Song vom Ernst Molden. Die heißt „Der Schurl und der Linke“ oder „Der Linke und der Schurl“, ich kann's mir nicht merken. Großartige Übersetzung. Und deswegen hab ich mir lang gedacht, naja, es gibt eine, ich brauch keine machen. Aber letztes Mal bin ich im Backstage gehockt und hab den Song vor mir, also das Original so vor mir hingespult und hab mir gedacht, ah, es wär schon cool, den mal zu machen. Und jetzt hab ich's einfach gemacht. Jetzt gibt's halt eine österreichische Dialekt, niederbayerischer Dialekt. Gibt's halt beide jetzt. Ich glaube, die Welt ist bereit für zwei Mundartversionen und wahrscheinlich gibt's auch noch 20 andere in anderen Dialekten, von daher alles gut. Ja, wieso ist das so ein, das ist für jeden, der Lieder schreibt, ist dieser Song und diese Art, eine Geschichte zu erzählen, es ist einfach der perfekte Geschichtensong. Da ist alles drin, da ist Drama drin, da ist Verrat drin, da ist Nostalgie drin, es is alles Mögliche is da drin in diesem Song. Das hat er echt meisterhaft gemacht. Townes Van Zandt, einer meiner Lieblingssongschreiber überhaupt. Ich hab schon mal Waiting Around to Die übersetzt. Das findts auf meinem YouTube-Kanal, wer da Bock drauf hat. Und ja, Pancho und Lefty, es geht um zwei Spezln, zwei Gauner. Der eine überlebt's, der andere net. Und ja, ich find auch wunderschön, wie er das geschrieben hat, dass das halt so, der Mortel ist jetzt irgendwie dadurch, dass er so jung gestorben ist praktisch, ist er so ein bissel ein Held worden, ne, so verewigt worden für alle Zeiten. Und der, der das Ganze zwar überlebt hat, ist aber jetzt, versteckt sich sein Leben lang und fristet ein, ja, langweiliges Dasein, vielleicht möcht man es so nennen. Toll, toll gemacht. Was soll ich sagen? Es ist ein super Song. Was soll ich sagen? Was soll ich sagen? Ist ein super Song. Hört's eich an. Hört eich alles an. Hört eich die Ernst-Molden-Version an. Hört eich die Originalversion an. Hört eich die Version an von eine meiner Lieblingsversionen dieses Songs, der ist wahnsinnig oft gecovert worden schon von praktisch jedem Country-Sänger und Folksänger jemals irgendwie. Eine tolle Version, die mir sehr gut gefällt, ist von Willie Nelson und Merle Haggard in die, ich schätze mal, späten 80er, frühen 90er aufgenommen. Die mag ich sehr gern. Und ja, allein der Townes Van Zandt hat, glaub ich, fünf, sechs, sieben verschiedene Versionen von dem Song aufgenommen. Da kann man sich durchhören. Das war's von meiner Seite. Vielen Dank an alle, die mich unterstützen. Meine monatlichen Unterstützer, die kommen jetzt. Vielen herzlichen Dank und bis zum nächsten Mal. Servus.